Nun, bâ'na la yakin dâ' kapotosanna bâ'na? Èngghi, Ustazah, abdhina ampon yakin. Nangèng emba ghi' ta' aparèng èdin. Pa', sakejjhâ' aghi' pendaftaran beasiswana para' ètotop, Pa'. Tapè, Na', abâna bâ'na ta' maghi bâ'na kuliah. Dhâddhi ta' terro ongghu-ongghu akuliah, Na'. Malè bapa' sabâlâ, Na', dhâggi', Na'. Wis, ayo maso' roma ghâllu. Lihat ke situ. Loh, ayo. Buka, buka. Mon kadhi rèya bân taon, sèngko' bân bâ'na kabbhi bhâkal kompak, yâ. Yâ, kadhi rèya, rèya bâdâna tradisi. Bânnè kèng acara sabiyasa, tapè madhâddhi sèttong bân kompak. Lah, kocang bâdâ sè ta' setuju bi' acara rèya. Ainun! Ainun! Ayo, ayo, buka, ayo. Bâ, kaulâ kèng mèkkèr. Apa lo' cokop aduwâ bhâi? Ainun ghi' ta' ollè bhâkal, yâ, Bu? Enten, Ainun ghi' fokus akuliah ghâllu. Kocang sapè la sakola? Coba kok juduwagi. Wis, saya pikir ada apa? Reh, kebagi bapang pas, ya. Oh, lanjut lagi, Bu, lanjut lagi. Iya. Oh, aku lalu mari. Cè' terro akuliah, Din. Èngghi, Pak. Maghi abâ' ta' èmaghi. Ma', Pa'. Iyâ, Na'. Oh, iyâ, Na'. Bâdâ apa, Na'? Lulus beasiswa, Ma', Pa'. Ainun bisa kuliah. Oh, alhamdulillah, Na', mon lulus, Na'. Tapè, Pa', abâ' dimma? Apa? Beasiswa? Èngghi, Bah. Beasiswana Ainun ètarèma. Dhâddhi, dâ' bhâghus adaftar kuliah. Masa abâ' marè larang? Tapè, Bah, Ainun pastè bisa ajâgâ abâ' dhibi'. Abâ' ta' la ngoca', rèng binè' sè sakola ghi-tèngghi. Ainun kèng terro ajhâr, Bah. Sèngko' ta' alabân ka tradisi. Sèngko' kèng terro abuktèyaghi jhâ' pandidikan bân tradisi bisa ajhâlân abhâreng. Arapa ma' pagghun cè' kenceng sampè' satèya? Polana abdhina yakin, manabi orèng binè' jhughân bisa mènta manfaat kaangghuy kalowarga sareng kampongnga, Bah. Mon dâ' iyâ, bâ'na la mangkat. Tapè, bâ'na kodhu molè polè dâ' kampong rèya. Abah ongghuwân, Bah. Mator sakalangkong ghi, Bah. Abdhina ajhânjhi lo' bhâkal ngaloppa'aghi kampong rèya. Bâ'na arapa morong dâri ghellâ'? Kaulâ kèng mèkkèrè sesuatu. Pèkkèrraghi roma. Kaulâ kèng tako', samangkèn engko' tèngghi sè ajhâr, samangkèn jhâu dâri tang kalowarga bân tang kampong. Kocang sapa? Justru orèng sè ngadâ' èlmo jiyâ sè harus ajâgâ budayana ngangghuy cara sè beccè'. Tapè satèya bânnya' orèng sè adebattaghi tradisi. Kaulâ dhâddhi bingung bi' duwâ' hal jiyâ. Tradisi bân pendidikan jiyâ bânnè moso. Sè sala bânnè budayana, tapè mon kita la ambu mahamaghi maknana. Èrè bisa dhâddhi jembatan sè kaduwâ. Sèngko' rè kobâtèr. Polana satèya, masyarakat sala ngartèyaghi bi' tradisi rowa ka tasè'. Sèngko' tako' tradisi nèka on-laon melenceng dâri ajaran aghâma. Tapè masyarakat nèka wis la nganggep bâgiyân nèka dâri warisan leluhur. Iyâ, nyata sokkor. Tapè, mon carana kalowar bâtes, dimma? Mon tetep èlaksana'aghi kabbhi satèya, sèngko' parlo abhânta pas pelaksanaanna dhâggi'. Lo' paduli sajâu apa sèngko' pajâu. Kennengngan rèya tetep ngrasa roma sè salalu èkarongngo. Anèng sèngko' tako' pendidikan bhâkal ngalaè sèngko' dâri sakabbhiyânna rèya. Akadhi katako'anna Abah sabellunna. Nyatana satèya bâ'na molè, kan? Èlmo jiyâ bânnè salanjhângnga ghâbây orèng ajâu. Kadhâng malah ngajhârraghi seseorang ngartè alasan bân bisa molè. Kaulâ setuju bilâ adat nèka tetep èlakonè. Arèya warisan lalambâ', Lan. Arapa mè' dhâddhi dâ' iyâ? Engko' mènta kanca, lo' nolak kasokkor, tapè jhâ' sampè' masyarakat dinna' sala kaprah. Dâri lambâ', acara arèya ghâbây nyatowaghi keluarga. Mon nyata bhâi, apa lo' cokop aduwâ rèng-bhârâng bhâi? Sèngko' ngartè, kabbhi è dinna' terro ajâgâ kabhecce'an. Sè sèttong terro ajâgâ tradisi, sè laèn terro ajâgâ ajaran aghâma. Bânnè tojjhuwân otamana rowa ka tasè' rèya rasa sokkor. Bhender, tapè engko' bi' tang kanca tako' masyarakat sala kaprah. Bhender, iyâ. Arapa mè' lo' rèng-bhâreng kalorosaghi ma'nana? Tradisi rèya lo' kodhu èèlangngaghi. Kadhâng sè parlo èpabeccè' carana rèng-orèng rèya ngartèyaghi. Rèng-orèng rèya tetep akompol, tetep asokkor, tetep ajâgâ karang-bhârangan arèya. Tapè lebbi nekkennaghi du'a, sedekah, bi' niyat sokkor ka Allah. Mon kadhi rèya engko' setuju. Sè penting, tradisi nèka jhâ' sampè' èlang. Ternyata èlmo lo' maghâbây bâ'na jhâu dâri kampong rèya. Polana Ainun lo' toman terro nèna'aghi kampong rèya, Bah. Olè olang paraona alajârâng, olè olang alajârâng ka Madhurâ. Ngapotè walajârâ è tangalè, rèng majeng tantona la padâ motè. Mon tèngghu dâri ombâ' pajhâlânan, masè bânnya'an ongghu lè-olèna. Tasè' ngajhârraghi sèngko', saongghuna sajhâu apa èdhângallè, salalu bâdâ kennengngan ghâbây abâli. Tradisi bhunten parkara ajâgâ masa lalu, namong parkara ajâgâ artè. Moghâ tasè' terros aparèng kasalameddhân tor rejhekkè dâ' kaulâ sadhâjâ.